Ralhrang zong du ning i hmai an nawr ngam lo. Drone le RPG nih lam a sial piak hna lo ahcun hmai an nawr ngam lo. An nawr zong ah mipi ralkap nan ṭhut hna an kir ṭhan pei. Le a kan chut te lam chut te lo cu ka thei lo. Asinain atu ahcun atu tiang ah cun tuzaan tiang ah cun Thantlang khua chung hi ralhrang nih a kan chut lo i Thantlang khua dihlak ralhrang nih an control lo. Kan mipi ralkap zong an um ko. Cun SAC ralhrang zong an um ve ko timi kha tuzaan ah Chin mipi sinah fianternak tuah ka van duhmi a si. Li le hrawhrawl in media cheukhat kan si ah cun bia fiang thei huaha loin khua cheukhat ti khua cheukhat zong nih thil thawngpang nan thei lo buin khi a thei tuk pungsan zong fate mipi thinphan nak ding ca catial le comment ti pawl tial kha zei ka ti la rak kan hman piak hlah u. Cia Thantlang zan zan ah ka timi kha min a hung tak sia. Amah zong nih van thei seh khi cu hmai le mu a min van langter ka duh ko ka van zoh ta lai. Khi li khi Theimi cu ralṭha tein chim nu si ko. Thei huaha lo ṭung, hngal huaha lo ṭung i mi bia el le vei phun khi ka fuat phun si ka thei lo thei lo bak si ke cu. Facebook ka van zoh ta le. Ah. Stanley Siangcio a ti Facebook ah fale pahnih a tar hna. Stanley Stanley Siangcio si na thei thlu lem lo hi a pawngkam ummi nih dawh kan thei dih cu an zam tak ko rawh kha. Khin tluk bak daw Laimi chung zong ah lichim le thei lo buin phuan kan hman cu. A po na thei na thei thlu lem lo hi a pawngkam ummi nih dawh kan thei dih cu an zam tak ko rawh kha ti cu. A pawngkam ummi hmanh nih pei Thantlang dirhmun an thei lo hin zeitim he nan si khuaruahhar ngai. Thantlang pawng ah kan um a ti cu sang Stanley Sang Ceu nih khan. Asinain kei Thantlang pawng kum lo cu mu Thantlang he kum na ai hlat ngai tu he. I keimah hmanh nih biafiang ka thei ah zia Thantlang pawng mi nih nan thei lo. A hong nih dah an chim hna. Nan mang dara nan chim. Kan mipi don nan thin thin nan phanter hna cu. Valu dong Thantlang khua chung khi ralhrang lawng um lo. Thantlang khua chung khi ralhrang nih control ding ha selaw tu ah khi mu sau pum lam lei khian nam cang an chuak cang lai. Thantlang khua chung khi ralhrang nih lam nam ding ha sel control ding ha sel ma vuchip tlang lei khian kai cang lai. Tlang rua lam zong khi a him ti la lo. Lai polong lei zong khi a him ti la lo. Lai polong lei zong ah an nor ralhrang an kal kho lo. Ti vuchip lei zong an kai kho lo. Sopum lei zong an kal kho lo. Tlangrua lei zong an kai lo. A ṭhaka sianginn sianginn i chaklei Lungṭial sang lei Cetur lei khi an um ko cu. Kan ralkap umnak cu chim awk ṭha lo maw? Cucaah thil nan theih lo buin li le hrawkhrol in mipi sinah caṭial le phuan kha rak kan ngol piak cang zaangfah kan nawl hna. Mipi thinlung nan phan tak tuk. Kei zong ka rial le ka khai he chia pakhat nih a ka chawn pakhat nih a ka chawn. Lat lo ah khin le a law nuam lo salak ti le ka leh ka vei na tikah caan ka lak tuk keimah zong. Li le hrawkhrol thong nan than ruang le nan chim ruangah le biavai vuan nan va nan va ta ruangah The Chinland Formation cu Thantlang an control dih cang ralhrang nih an timi hi a dik maw? Nangmah bia lawng kan ngei ko he thil dik rak kan chim ta cu kan lungre thei tuk he a ka timi tam tuk an um cu. Zahan he tu chun he. Ka timi hna cu ya keimah hmanh an la ka ti ṭung lo. Thantlang ah kan ralkap an um ko cu an kap peng ko cu ka ti hna hnu ah an lawn dai le cheukhat dai te an um ṭhan cu. Cucaah zei si poah zong fate Thantlang peng kha Thantlang peng zong atu lio ah a pawng um in an si i biavaivuan le Thantlang peng ti tikah mi dihlak nan dihlak nan si lo cheukhat maw thawngpang dik lo vaivuanter vaivuan khi vater le thawngpang dik lo thei a fiang tein thei lomi i chim le phuan kha ngol hna usih. Atu kan unau Falam media cheukhat hin kan lau ve timi kha tutan ah chimchih ka van duhmi a si. Amah hmanh kan buaipi khim hna lio ah li thawngpang amah media cheukhat li thawngpang ṭialmi hmanh ka buaipi khim i nan sinah zan cheer fianter a hau lio ah kanmah Hakha Thantlang nih thawngpang dik lo nan van than ve i mipi sinah nan vaiter ahcun keimah the Chinland Information ca zong a har tuk thawngpang hlat le vei khi a har tuk caah ka rian le ka khai he zong fate in nawl kan duh hna cu Thantlang ralhrang nih an la lo an lak sila a kha an lak cang kan kan mipi ralkap nih hnu an sau tak kan ti te ko hna lai atu cu a la zong an la rih lo a kan kap ko. Tuzang lai zongah tuzan te ka lai ka thla lai zongah khan kha atu lai ka van thla pai ka aw miu ka van chia ka van chia mi ka aw ka van ngai ta si zei aw Thantlang dirhmun Thantlang cawlcang ni si. Cucaah a dik lomi thawngpang ka cu Thantlang kong he pehtlai mipi sin rak kan thanh piak ti hlah u timi kha chim ka van duh. Thei thei nan thei cu nan thei taktak mi la dik taktak mi cu than ko nan duh ahcun a dik lomi thawngpang cu rak kan thanh piak hlah u. Thantlang hrim Zakatila a dik lomi hrimhrim cu thanpiak rak kan zum a dik lomi hrimhrim cu mipi sinah thawng rak kan thanpiak ti hlah timi kha nawl kan duh hna mu tu ah. Sase cio hin media hin Thantlang ah an um lo ti kan thei ko bu in mipi kan buaimi cu mi mipi kan pal a si. A chimmi cu ruah awk ngaingai um ti. Atu ah thawng an thantu hna tampi khi Korong lei ah pehtlaihnak zong tuah hna lo ama zong an um lo ti. Hi Thantlang kong hna alan chung ngam tuk in an chim an phuan tikah tachun ah kanmah bantuk the Chin Information bantuk hna in khin zing he zan he kan ralkap dirhmun le cawlcang le sining tete lungrethei in an thi man nung maw na hliam maw na kadam fak tuk maw ti hlat pengmi si ve hna seh cu thawngpang thei ngai ko zong ah na chim hna zong a poi ka ti lo. Atu si loin cheukhat sin i biavai vuan an theihmi lo a ṭialmi le a phuangmi le a chimmi kan tam tuk le mipi thinlung nan buaiter ti cu le zangfah nawl kan duhmi hna cu thawngpang ding rak kan than piak timi chim kan duh kan duh hna. Le pahnihnak ah van langhter chih ka duhmi cu zei khua dah nan si timi cu ka bia nan ngaih ve ahcun nanmah lila nih nan thei lai i hihi bia lih a si lo i kan ralkap hna zong cheukhat an lung a fak. Atu lio i cheukhat hruaitu ti tikah CC chung hruaitu, ralkap chung hruaitu si lo a lenglei in nan khua min ka chim rih lo kan ngiat rih ko hna ka cu. Kan ralkap hna zei nan rel hna lo ning le nan soisel kan nan chawn hna ning zei nan rel hna lo ning nan ti hna dan he mak tuk. CNA kong ka chim aw. CNA cu mipi ca rianṭuan kan si an ti i zeitin nan ti hna zongah nem te ah na chawn hna. A dang hriamtlai bantuk in aw hrangpi le veipi ah na ti hna lo kha nan thei na mah zong nih. An zia a ṭhat tuk ruangah mipi cung an zia ṭhat ruangah le nem te ah na chawn hna ruangah kan ralbawi cheukhat le kan ralkap cheukhat CNA an ni sawmi le zei a rel lomi upa mino nan tam tuk. Keimah zong nih awka ka ka hna in ka theimi a tam tuk cang. Mu. Le zangfate chungkhar an ngei cio. Ti na pifa ngei cio an si. Ram caah ka ram a luatnak ding ca ka miphun an luatnak ding ca ti ral ram ah ral an tuk a caan ah ral an tuknak pawngah khua tete ummi ah bom an hal hna tikah zeirel lo phun in nan hrau mi kan kan ralkap an tam tuk kan ralbu an tam tuk cang. An lungfahnak hin tam tuk um cang. Asinain kan mipi pen si cu an ti i anmah tu hnu an sau ṭhan peng. Le mipi hna zangfah kan nawl hna. A hlei Hakha Thantlang kan ti hna maw? Kan ralkap hna hi nanmah nek ding ah ramrian an ṭuan lo. Sal an si lo. Ṭha tein ra chawnbiak hna u. Na ram na ram atu tiang a him na khua atu tiang a himnak le ralhrang an lu lonak kha Atu i pasal ṭha kan timi hna kan ralkap hna ruangah dah atu tiangah nan khua a him i zan ah dai tein na it kho in na hngilh kho i ti le rawl na ei kho i rian na ṭuan kho cu. Kan ralkap hna hin nanmah nih saw ding ramca rian ṭuanmi an si lo. Nan sal zong an si fawn lo. Mi fanu fapa dawt an si ve. Mipi ca rian kan ṭuan an ti ruang tu tiangah lungsau an i zuam i theithiamnak he an kalpi. Nan ni nih an zia ṭha ti phun in CDF CDF cheukhat cu nan ṭih tuk hna CNA zan ṭha tuk nan ti i nan ti nek hna nan hman hna cun nan chawm biak hna zongah Zafa kan nawl hna. Cun nan khua min cu ka langhter la lo. C CNA ralkap si hna seh CDF an si ah kan khua luna hauka kan phi khan hna lai a timi biaka khua pakhat in a chuak. Na ngam ah cun ra tuah ca. Na ngam bak cu ra tuah. Hauka cu ra phi bak ve o. Capo ka chim lo. Mai ah hohmanh nan ka fial lo. Kan ralkap awka le vei in ka theimi si ca ka lung a fak bak. Me hang ngei lo, i cam hang ngei lo tu lio ral an kham i fur lakah ruapi sur lakah cangvat le ruapi lakah meikhu le bawm lakah ramca rian an ṭuan cu mah lio ah a herh tuk mi dah ti lo cu nan khua pel khem fuam lo. A herh tuk mi dah ti lo cu nan khua ra caan zong na man lo. Nan khua ti an rat an vei tik poah ah anmah thei ding bak in bia nan chim hna nain ni sawh phun nan um hna. Anmah ca rian an ṭuan lo, nan khua ca an ṭuan. Ca zangfah nawl kan duh hna. Kha bantuk kha rak kan hman piak ti hlah u. Kei cu kan chim ko hna he ram thumnak ummi ka si lo. Online shop pa mi ka si lo. Laitlang zong ka ra peng. Mu Laitlang zong ka ra peng. Mah bantuk bia dik ka chim rua nang ka ti sila ka ti bak ko. Ka khir lo hrimhrim. Kan ralkap chungah hin ralbawi an si ah, bawi lo an si ah, na pifa ngei cio an si. Nu le pa ngei cio an si, chungkhar ngei cio an si. An chungkhar le na pifa le kal tak in, an chungkhar kal tak in midang matu ram ṭha, Malaysia, Delhi, Mizoram ti pawl ah, Singapore ti pawl ah, US, Australia ti pawl ah a zam kho ve mi le a kal kho ve mi an si ko. Ram dawtnak lungthin an ngei caah. An na hruk ciami angki le angki zun kha le bungbi zun kha tin zarkhan han cam caan um thlak khan han cam an um caan um. Hin tluk in rian ramcar rian an ṭuan lio kan khua an lu ahcun hauka kan phi khan hna lai. Ti phun in bia chimmi tete rak i ralring aw. Nan ngam le ra tuah bak ca ra tuah. Nan tuan i thawk in thil a kal ve ko lai. Ram le miphun kan dawt. Mi kan mipi kan dawt tuk hna. Keimah zong kan dawt tuk hna. Nanmah ca kan si kho tawn kan zuam rian kan ṭuan cio. A lam kip in. Harnak pek kan duh hna lo. Me online nih harnak na pek hna caah hin kan hin vialte hin rock dih kan ti le kan hrawh cuahmah mi si. Cu lio ah kan ralkap pawl hna nan khua lu kho lo ding nan tuah hna cu zeitin dah ral an tuk lai. Khoika dah facang an ei lai, khoika dah rawl an ei lai. Takhan nan um ahcun nan khua mara hrang lut hna seh ti nan duh. Hnu sauter dih hna sehla Victoria headquarter ah um ko hna seh kan ralkap pawl cu. Ralhrang he um nan duh deuh piat te chim law. Hauka timi sullam hi ramlak ahcun saram ca an sermi si. Kan ralkap hi saram ah nan rel hna. Nanmah bantuk nunnak a ngeimi le fimthiamnak a ngeimi nan tuah kho lomi thil a tuah duh, nan tuah ngam lomi thil a tuah duh dawn si hi. Nan lungthin rak i ṭhum u mu. Nan zia nan ṭhin lo ka cu ka nga lo. A dang media bantuk mi hmai zoh a chimmi ka si lo. Ka chim cang kha. Mipi cawmmi ka si lo piate chim ahcun keimah ka chawva in keimah ka nunnak le ka nunnak in dothlennak ka tuah. Ram le miphun kan dawt mipi kan dawt tuk hna nan ca rian kan ṭuan na si kho tuk in. Asinain kan ralkap hna in sal an si lo. The Chinland Front mi zong sal ka si lo. Ka si kho tawng kan ṭuan kan vei cio ko. Pakhat le pakhat i nek ding si lo, thazaang pek ding, i upat ding, i chawnhbiak ding a si. Mah bantuk bia tete an chim ve ka thei tikah kan ralkap pawl nan chim an ve tikah ka lung a fak bak ko ka ngaihchia li ka chim lo. Nan pengtlang ah hi bantuk minung um ahhin cun khua pakhat nan si i nan khua dihlak in cun nan chim lai nan ruat lai tin ka ruat lo. A chimtu le a ruatu a rua a ruatu hna zong kha nan thei hna cun nan khua chung mam tu minung um ahcun a herh ahcun herh nan ṭuanvo ra la. Tekhan nan um ahcun nanmah te ma nan khua nan pengtlang atu ka chimmi Thantlang peng si aw. Nan khua nanmah te ve nan duh nanmah te nan veng la maw? Kan ralkap pawl CNA khi salam nan rel hna. Nan cungah an ṭhat tuk ruangah le theithiamnak he zeipoah an um an cawlcang nan ti hna zongah an an thinlung le i an an ṭap cuahmah ko bu zong i hmai pen tein a chawn hna. Nan nih zeirel lo phu nih kan ralkap pawl hna nan soisel hna nan dodal mi hna cu ka lung fak bak ko. Zangfah tein Chin miphun, Lai miphun fakpi in khuaruat hna usih. Fakpi in khuaruat hna usih. Atu ahcun nan khuami ti paoh ka langhter rih la lo. Thil sining zeihmanh ka langhter la lo. Highline lawng ka chim rih maw? Highline lawng ka chim rih. Nan ngam ahcun van kalpi ko. Nan tuak bak si tuak. Cun le zeidah um rih? Kan ralkap cheukhat nih Bawm an hal hna. Kan ni cu kan tuah kho la lo timi nan tam cang kha. Kha bantuk lungthil a kengmi pawl kha khi zei ka ti la razau teo hmailei ah ram dawtnak lungthin ngei lomi, miphun dawtnak lungthin a ngei lomi, miphun dothlennak chungah tel duh lomi, ma ram hman a veng huam lomi, ma ram ca hman ah a ṭuan duh lomi, a ṭuan ngam lomi khua pawl he thluachuah zong nan hmu lai ka zum lo. Nan khua min ka chim la lo. Kan ralkap hna nih bawm an hal hna. Kan nih cu kan tuah kho la lo. A dang ka fial ko hna nan ti bak hna ka mu. Ral na tukter hna lo. Ralhrang bantuk in phaw ai hman i mu ralram ah hmai rak kan kal piak le ti hna lo. An thazaang nih a chei ti lomi te kha rak kan bawm ta ko, rak kan tipi ta ko nan ti an ti hna i a el mi nan ra tam. Khua fak mi rak kan ruat piak u. Kan ralkap hna zeitluk dah har. Ralram ah ral an tuknak ding an meithil kuan vialte chuk he chau he man nih an phur pah. Ai ren tirawl vialte anmah nih chuk he chau he an phur pah. Ral an tuk pah rih. Nan zang a fak lo maw? Ziah kan Khrihfa kan si kan ti kan biakmi Pathian cu dawtnak a ngeimi si lo maw? A hung ban zei bantuk minung cung kan dawtnak khi vei ngei nan na tim Khrihfa a timi Laimi cheukhat. Na miphun le na ralkap na innpa chakthang ca dawtnak na ngei lo ah a zei bantuk ah khan dawtnak ca ngei na tim Khrihfa na sinak zei bantuk dah langhter na tim? Khrihfa a simi a piangtharmi cu a piangtharmi cu thi zong ṭih ṭih tuk ding kan si lo eh pia te chim ahcun a piangthar cem ah a piangthar cemmi ah cun Laimi cheukhat in thi a ṭih cem kan si lai. Jesuh hnu zultu pawl a hlan Khrihfa a timi pawl lihchim lo te cu a piangtharmi pawl khamnak fiangmi nih cun thi an ṭih lo. Kan tawnmi pawl in Pathian lam Pathian khuakhannak si lai tiin zeipaoh an pa ngam. Kan ni cu dawtnak zong a lang lo tulu kan dothlennak hin zeipaoh kan Khrihfa sinak zong a lang. Bible in na innpa va dawt timi kha lengtalam kan hman cang. Mah bantuk he a dikmi ka chim ruangah nang ka fuat ka fuak ka kalpi thluahmah ko le. Online chung zong ah tulio ah kan ram kong he pehtlai au khomi pawl zong private in kan i chawn ti phone in kan i chawn hna. Online chawn nan hawl tam private kan i chawn hna le kan el te tak hna le bia hawl dik lo nan thei lo tak ko ahcun. Kan kan Laimi hna atu lio kan dirhmun cu a fua ngam ding kan si lo. Aa hlat ngam ding kan si lo. Harnak kan ton le tong ṭi kan hau tu lio kan dirhmun ahcun. Ngaihchiatnak kan tong sile kan tong ṭi hau, kan mitthli tlak sile kan thlak ṭi hau. Nang nge ke a ti ding kan si lo tu lio kan dirhmun ah. Nang pengtlang e kei pentlang e ti ti hlah u. Atu lio kan rak Thantlang peng he pehtlai in kan ralkap caah biatak te hong zei pengtlang dah an cawlcang timi zong hi kan ṭhum kan thei dih awk. A thei dih awk. Kan ralkap hna herbau mi hong zei tlang zei peng nih dah nan bawm hna zei khua nih Thantlang peng chungah zei khua nih dah nan bawm hna zei khua nih dah kan ralkap pawl nan zuan hnawh hna thil dangdang ah timi zong kan thei dih awk. Khatiang lawng ka chim la an ca ṭin vun ca mu. Cucaah zangfah nawl kan duhmi hna cu kan fuat hna caah ka chimmi si lo i kan ral hna caah ka fuat ka chimmi si lo. Kan ralkap hna cungah dawtnak ngei tuah u. Na Chin, Chin ralkap an si, Lai ralkap an si. Laimi le Chinmi nih kan ralkap hna kan dawt hna lo, kan dirkamh hna lo i thazaang kan pek hna lo, an herhmi ah kan bawm hna lo ahcun a hong nih zei miphun nih khi dah kan bawm piak lai i a kan dirkamh lai. Kan ral hi ralhrang lawng si lo hi Rakhan e zong kan ral pahnih nak tang rih khi Chinmi nih ral kan ngei tuk hi. Kan ram fir a duhtu an tam tuk. Kan Chin ram hi fing le tlang ai daw. A chung mi minung zong kan kan daw kan tha kan fei caah mifim thiam umnak si Chin ram hi. Miphun dang nih kan ram fir le chut a kan dim. Ka kan nan theithiam ding si. Kan ral a tam tuk, meh hlan lawng si lo. Ralhrang tai lawng hin kan ral si lo. Chin ram ah Chin ralkap a ṭhawn a hau. Kan ral Chin ralkap a ṭhawn lawng ah Chin ram hi a him lai. Meh hlan kan tai hnu zong ah. Kan fek lo tuk. Kan fek lo tuk. Cucu kan a dang bantuk politics kong zong chim ka fuam lo. A dikmi le a cang cuahmah mi ka chimmi si. Cucaah fuatnak rak ka lak piak hlang law kan ralkap hna he sal an si lo timi kha pakhatnak ah chim ka kan duh kan duhmi hna si. Pahnihnak ah nu le pa le inn le nu le pa le inn le no le inn le lo le chungkhar a ngei lomi an si lo. Nangmah bantuk in inn le lo le chungkhar le khua a ngeimi an si ve ko. Ram le miphun an dawh caah ram le miphun caah nunnak thap in ra ra hriam a tlaimi an si caah nangmah caah si, na khua caah si, na pengtlang caah si caah na ralkap kha kan ralkap hna he an lam ra phih phih tim hlah u timi kha nawl kan duh hna. Hauka hna kan ser lai timi hna kha cu nan mang zor mang ti hlah u. Nan ngam ah cun ra tuah ko, nan tuah bantuk te thil kha online chuah lang ve te ko lai i mipi nan tong te ko lai. Tuchan cu media chan si. Ke cu ka miphun kan dawt hna bantuk in ka ram ka dawt bantuk in ka ralkap cu a let in ka dawt hna. Kan ralkap um lo cu kan ram kan sersiam kho la lo. Kan ralkap thazaang ṭhawn a hau, thazaang pek kan hau. Kan pu le thazaang pek an hau, thazaang ṭhawnter an hau. Cucaah ram ka dawt luatnak hmu kan duh ko ahcun hauka kan ser lai bai hauka ser hna nan duh ahcun khi ralhrang ca va ser u. Kan ralkap ca hau hauka ser hernak pakhat um lo. Tikhan ṭha te ah na chawn lio hna i ṭha te toidornak te he nan pawngkam ah kan ralkap pawl an cawlcang lio ah luan tuk in nan um peng ahcun minung an si ve khi aw. An thin a hun ve sual ahcun thong hna i thlak kho foi te cu. CNA cu an sualnak media nan ṭial zong ah nan ṭial kho hlei lo a ruang cu an sualnak an palnak kha tlawm tam lo ka theih ko keimah nih. Mipi sinah hrifiahnak ka tuah thotho la ka ṭanh hlei hna tinak si lo an dik lo nak cu an dik lo ka ti ve ko la tu an thil tuahmi cu a dik lomi pakhat hmang lo cu an lamkal an lamkalnak kan khua hna lut kho lo ding hauka kan ser la kai kan ser la ti te hna kha cu nan lung hrim ah kha ra chia ti hlah or nang ngam sile ra sarong ra tuah ko timi kha bia ca kan duh ve mi hna si fuat nang ka chim mi si lo kan ral kan tei khawnak ding ca le kan ralkap na thazaang tei kan ralkap hmanh hriamnam duh paoh kan cawk piak kho hna lo an ngeimi meithal le meithal kuan zakhat hnih ral an tuk cu kha buin an ralram ah an hermi hriamnam hmanh duh tawk an ngei lo lio ah nang nih nang khua te paoh an pel caan ah an thazaang darnak ding le an thazaang chiatnak ding le an lam kan kham hna lai kan phi hna lai ti pawl sanda kan piah hnawh hna lai timi te nan um kho maw ka chingchia dih kan ralkap an tlai lio hna zong mino an tlai lio hna zongah zeitia nan ti mipi nih kan dau hna lai kan ka hna lai nan ti Nan ngam kapung ca do hna ca kan ralkap pawl khi kapung do bak hna nan ti ngam hna cu tuah. Hnu ah na sau tak hna lai. A ṭha. Nan mi no ve te na pek ṭhan hna, nan fale na pek ṭhan hna lai. Nan fale kha ralhrang kut an luat te la ma na tuak bal maw? Na Chin ram he Chin miphun he Chin mi di lila ni dah na dirkam lo ah ti lo cun me ong hla ni a zai pipa ke na na innchungkhar ca ṭhathnemnak zeihmanh chuahpi la lo. Amah hlawknak ding lawng ah khin rang cit an cit hna lai. Ka ṭha deuh khua ruat hna usih. Kan lungfim seh timi ka tuan ah chimchih ka van duhmi a si. Ka chimmi chungah huatnak rak ka lak piak hlah u mu. Alright, a si ahcun Kanan Kanan le kahdohnak he a thawk ṭhan cang zazan ka chim ko kha mu. Lai tu cun ka zingka bom a thlak ṭhan a ṭhut ṭhan hna he kanmah le zong a hliam tete zong cu an um ve le ralhrang zong kha tu thimi le hliamtuar mi zan tam ngai ve le khampat pawng kanan hin kahdohnak biatak te a fak in a ṭhuat cuahmah lio a si ve i biatak tein thlacam bawm hna usih. Hmun kip ah kip ah kahdohnak kalpi cuahmah lio a si. Cun mipi zawn an lungdong lo dingmi pakhat cu kan ralkap hna hi cu hlan ah an van ṭhawng chin lengmang lai. Maw Chin ralkap hi CC ralkap hi cu hlan ah an ṭhawng chin lengmang lai. Cucaah nan lungdong bak hlah seh. Minung tampi nan pawng ko mi nih nan lungdongnak ding le vei pawl tampi an chim lai. Khi an bia kha ngai hlah u. Maw an bia ngai hlah u. Amah nih kha zeihmanh ṭhahnem nan chungkhar caan tu la lo. Nan chungkhar zeihmanh ṭhahnem nan tu la lo. Nan khua caan ṭhahnem nan tu la lo. Amah hlawknak bek cu miphun a ka daw taktak tu na timi na ti ding minung cu na caah nunnak a pe ngammi khi na khua caah nunnak a pe ngammi na chungkhar caah nunnak a pe ngammi CNA CDF ralkap khi zum ding minung cu an si atu lio kan kan dirhmun ah Sofa cung in ṭhu ting aw. Ol zamak tein bia chimmi pawl khi velhlei a thiam taktakmi Jesuh kan Pathian vawleicung a len lio i Farasi miphun Laimi chungah kan tam tuk. In dawt taktak hna seh law lattuai in a tak i lamter ve hna seh ca. Zeidah langter mi um tu tiang ah. Online chung au khuami pawl khi kan mi film si hna seh, kan media si hna seh. A zei ngai dah ram ca an ṭuan tangka kan thawn ti ve maw atu an tangka thawn mi khi tu ka van langter u si law kum nga chung dollar thongkhat an thawn ha maw an tam tuk dollar thongkhat thaw lo mi a pengtlang caah a khua caah a ram caah a Chin ram caah An daw taktak tu hna cu nunnak pakhat i put i an chungkhar, an unau, an nungak tiang an nupi le fale a kaltak ngam in ram cang ram caah ram tangah na ram ca le na miphun caah a do ngami CNA CNA CDF khi an daw taktak tu le na zum ding minung cu an si. An dawtnak cu latuai in a langhter. Pathian nih a kan dawt kan ti, zeidah a kan dawtnak khoika dah a langhter? A nunnak pakhat te kha vanlam cung ah a pek. Satan Satan kha cung ko seh vanlam cung a nunnak pakhat a pek. Pathian a kan dawt kan ti ngamnak cu maw tatti Pathian nih a kan langhter, kan sinah kan piak. F proof kha a langhter. A kan dawtnak kha amah taksa le a thisen a langhter. Cu ve bantukin ram le miphun a daw taktakmi hna hi online chung i velhlei biathiam khi an si lo cu. Ram caah ramtang ah ral an tuk lo hmanh ah ramtang ah Zack fighter virtual lakah ralbawi a ṭuan ngammi, council rian a ṭuan ngammi, hriamtlai in ramtang ah a ummi khi zum ding minung cu an si. A zei maw online chung i Cacu tua cang hna seh cu va hna seh ti pawl khi amah khi tua fial lo an tua ngam tua ngam ah mak le hoi tua cia mi khi zeitindah ka soisel hna lai hei ti phun le an tua cia mi thil ah hin zeitindah fim ka va cu lai i velhlei bia ka va chim lai kha a chimtu pawl khi olan chung a hol tam mi pawl khi kha a si ahcun aw nang nang na kan chim mi bia kan zum tuk ai a si khua cun nangmah tu nih rak kan ṭuan piak ca Laitlang ah rak tlung ve tua Chin ram ah rak kan umpi ve tua Ti an inn bak ah va na khu va bil la va nawl law Victoria headquarter ah vum ve tuah. Thantlang khua chung vum ve tuah. Va ti ve tuah hni u an ra ngam lo man ne man. Ram dawtu mi pasal ṭha nusal ṭha hna cu dai tein ramtang ah a ṭhumi ramtang ah bawi a ṭuan ngammi kei cu bawi hi a phunphun a um cu ramtang ah bawi a ṭuan ngammi hi pasal ṭha an si ka ti atu lio kan dirhmun ah Ramtang ah ralṭha tein bia ramtang in mi Chin mipi vawlei ki lio mi Chin mipi sinah online chung i bia chim ngammi pa hi a chim ngam i a chim ngammi pa le a chim ngammi nusal hi nusal pasal ṭha ka ti hna. Acu si lo i kei cu Australia ka phan cang US Denmark Norway ti pawl ka phan cang kei cu India ram ti pawl ah ka um Japan Korea ti pawl ka um zeiti hmang ka ti kho la lo. Ka dum paw ka chim zongah zeiti hmang ka ti kho lo ti phun i umnak hmun i a himnak hmun ah rak au khomi pawl khi cu ram dawtu an si lo, an dawtu zong an si fawn lo. An daw taktak tu cu kan ralkap khi an si. Zeitindah na dawt hna langhter? An nunnak pakhat le an thisen i put in kan ram ca le na chungkhar caah raithawinak amah nunnak an pek. Me ong hlan an an nunnak an thlen. Kan ram caah na chungkhar caah nunnak an thlen. Thisen tel loin nunnak tel loin ralṭhatnak tel loin dothlennak ah teinak kan hmu kho la lo timi kha an fian caah an tuahmi si. Ka pasal ka pa ka fim ah timi pawl nan fim te tak ahcun ziah dong te hram thok ah dong te na kan hruai lo. Na kan hruai ṭung lo, na kan kalpi ṭung lo, a kan hruai cuahmah mi, a kan kalpi cuahmah mi, an hnu lei he, an hmai lei he, cung he tang he nan soisel hna, nan zaat hna, nan du nih a van um do pio nan van nan van fak pa hna, nan du lo ning bia van chim deuh poah nan hei soisel hna, nan dodal hna, zu a ri nan hei ti, kuak a zu nan hei ti, a pawpur hei ti. An dar deuh si le zu din tuk nak ah a dar tuk kan hei ti. An van thau deuh salam puan a pur si le zu din tuk na paw pur tuk kan hei ti hoi. Kan mak tuk lai mi cu. Kan mak tuk tuk mano. An van thau deuh si le ralbawi pawl zu din nak ah thau di cang. Zeihma tua lo ah zeihma tua lo in a um peng ca ra zong tuk lo ca thau di cang kan ti hna. A van dar si le Zu a din tuk nak ah a dar dih. Kan ti le kan soisel hna cu zeitin hme um hna seh nan ti. Nang na thau le na dar caan ah kha zeitin dah na ti ve la si ahcun. Bia hi mifim pawl bia nan chim hi khi kan ngai peng. Nanmah bantuk ol tein bia chim cu kan thei ve ko, kan hngal ve ko. Ṭhu hmun i sia ṭuan cu kan thiam, kan thiam ve. Ṭhu hmun i ram uk cu kan thiam ve. Ṭhu hmun i mu comment pek, ṭhu hmun i cucu tuang ti cu kan thiam ve ko. An thiam ve ko kan pu le pawl zong nih. Na an nih cu ṭhu hmun an tuah lo. Kan ralbawi pawl CS, VCS ti hna seh, GS ti pawl si hna seh, Pu Muan, Pu That ti pawl a dangdang, Pu Zing Cung ti pawl khi chungkhar chawn caan hmanh an ngei lo caan kha tam tuk. An meeting tu a si, an khualtlawn si, an tlang au si, caan an ngei lo te. Ralbawi hna kan soisel men ah a ralkap a thongthong uk. A ralkap pakhat thi tikah a lungfah a ngaihchia. An ralkap nih hriamnam an ngei lo sual ah ti an tuak. An chungkhar sim hmanh an um kho lo cun. A nang nih kei le kan lem kan pai le kan umnak hmun hi. A cu pa ralbawi ma khi zeihmanh si lo, cu cu si lo. Nan hei ti hna cu khua fak pi ruat hna seh. Ka bia cian do tio maw? Cian lo, cian cian ah ruat u hlah. A hairstyle ka chim si. The Chinland information ka chim lo ca chim ding mi hman um lo. Takse the Chinland information hi mi tu ka au pi lo ka chim lo ca an chim la la au pi la lo. Cu lai ka cu challenge ka tuah ngam hna. Kan Chin ram dothlennak kong ai pehtlai in kan ralkap hna cawlcang ning CDF an CNA sia media sia a dangdang hruaitu online chaw au mi pawl khi keimah tluk in thil zei ka ti la kei cu tati keimah tluk an ngei la lo tati ka ti dum cu kan meeting an meeting keimah tluk in kan ralkap cawlcang ning le kan pu le pawl cawlcang ning le harsatnak an ton mi kan mit bantuk an hmu la lo Cheukhat ah cun nan tlung le Thantlang khua chung Vichip tlang khi nan hei phan. Vichip tlang hna khi ha Thantlang khi video nan hei zai le. Thantlang Laitlang ka tlawn di ka phan di ti ti nan au khong cu. Laitlang nan tlun ah khua ka tiang nan phan khua ka nan kal di kan thei di ku cu. Mipi sinah Laitlang vialte a kal mi le kan ralkap pu hnan umnak ah va um ve bila a kal mi hna nan lo to cu ni chuak e. A vui chip tlang hna cun ralhrang um hnu ah ka zun khi vui tampi ka va zung cang ee. Thantlang kong ka chim, Thantlang ka chuang keimah ka lut Thantlang dirhmun ka theih, ka hngal. Zeitluk dah bua, khika inn ah rawk, khika dah a ṭha rih, ka theih ko cu. Sia talulu, ba talulu, a kong lung ti talulu. Zeizong vialte thei bantuk e. Seems like knowing everything, ha? Sana bad when to tell them no nothing khi a vat cang ṭhan cu. John John Lian Hlawn Cio. Unaupa hin bia chim na rem kho na rem kho bak lo. Catial zong hi ralring a ṭha. Mi pakhat nih bia chim ruangah a khua min ti bantuk hna chim lo a ṭha. A khua min zei khua min dah ka chim mi a um? A khua min ka chim mi a um lo. Mi khua pakhat ah mi pakhat nih mi pakhat nih bia chimmi nih kan ralkap thinlung pa zeizah dah a zawtter nan tuak ve ma? Va tuak ve hmanh u. Mi khua pakhat pakhat khua pakhat ah minung pakhat hnih nih an chimmi bia ruangah kan ralkap minung zeizah dah an lung a rawk ve? Khua pakhat chungah minung pakhat nih bia chimmi ruangah kan ralkap phuai zeizah dah an lung a rawk i an ngaihchia. Pakhat um hlah sehla pahnih um kho lo, pahnih um hlah sehla pathum um kho lo, pathum um hlah sehla khua chungah minung an um kho lo. Pakhat hnih timi a biapi tukmi si. Ṭha tein kan tuak hau. Bible zong kan hmuh thau fa thau thau lung pakhat nih khuai dur chungah ummi khuaizu vialte a thutter dih ti kha si. Khuachung bia pakhat nih kan ralkap pawl thinlung zeizah dah zawtter hna. Atu lio kan ralkap hna ral an tuk, hriamnam zong an chambau, kan ral nih la kan naih tuk cang. Cu lio kan mipi nih kan hauka tiang kan ser hnaw hna lai, hauka tiang kan phih hna lai. Nangmah va na siter ve na duh ve lai maw? A nga lo. Biadik ka chim rua na ka ti cu atu ah kha khua min ka chim rih lo. Nain an tuahmi thil kha an ngol lo i hauka hna CNA ralkap an sak hnawh taktak hna i lam an phit taktak ko ahcun an phit ning te thil kha mipi nih nan theih dih ve te ko lai. Atu chan media chan cu thil hlat a ol tuk. Atu ah Chin mipi chungah CNF fuatmi an um ve, CDF a fuatmi zong an um ve. A bik nain CDF an si CNF an si zong a fua tuk nain a ṭantu khi minung zakhat ah 80 an um. 20 pahra bak nan si lo. Kan ralkap hna ziazai nan ta nan rel hna. Nan mau tu nu nang ngei cio an si. Innchungkhar ngei cio, inn an ngei cio, nu le pa an ngei cio, lei an ngei cio, lo an tuah kho cio. Ramthumnak chungkhar salo an ngei cio ko sta. Ramthumnak ummi chungkhar salo an chawt salo pawl an ka chawn. Ka naupa kha kha se kho, CNA se kho, sniper se kho, a ka ti mi tam tuk an um. An chung le tangka thaw pa, an nau le nih rian ramcar rian an tuan pa, ral tuk pa. Mah pawl kha an zai lo cu. Kan ni ka ṭhut mun te dawr tuah ṭhu bu te kan ralkap hna nih kan ram an vennak thong i dawr kan tuah kho kan dum paw kan cawl kan vei kho lio i kan khua te pawl an rat ahcun pei kan ti hna hong dah duh cio lai. Ka the Chinland Formation nan duh le ka ti ko. Laitlang zong ka ra peng ka chok peng. Damte kum ah cu tukum cu kan tlawng ko hna lai ka ra ko lai. Keimah the Chinland Information kan ralkap hna ralṭha tein ka dirpi lo ahcun a dirkamtu ding media tuan tlawm tuk cu. A dirkamtu ding ralṭha tein online chawnbia chim ngammi kan ralkap kong an um ti lo cu. Salam ah nan rel hna nga lo ka duh lo ka cu. Duh lo. Nikum tukum seh. Ka ra. Puai pakhat ah puai pakhat si ve tikah Zack Fighter Way thu kha zuam peng caah mipi kan ralkap pawl kha thong tipaw thantu ding ve ah or security ding phun in khin pakhat hian ra ve. An khua cu ka chim rih la lo. Atu hnu ka thei ṭhan ah ka chim cang lai. CNA pawl khi kan khua to ah ummi an si. Kan khua nih kan cawmmi hna si. An duh an hol holnak nawl an ngei lo an ti cu. Ka cu ka khi ka pum ra ṭha lo ka cu a hong zong a ka thei tam tu a kan bum zong nan um. Ka kal ko tu na zei bia na chim. CNA zei na ti? Kan khua nih kan cawmmi hna si na ti? Nang khua nih nan cawm hna maw? Ka ti. Aw ti zeidah na cawm hna ti le. An hermi te kan bawm hna cu an ti. Na khua khi teh hong thong dah a him ka ti ve tak ke cu. Chim awk thei ti lo ralring mu ka ti. Aw ka pal ka pal ti le a hnu ah khan a dai ṭhan. Cucaah ke cu li ka chim lo. Khi kan ralkap hna hi sal an si lo mu an tuarnak kan mit i tam tuk ka hmu cang ka ralkap hawi ka hawi le tampi ralkap chung CNA chung nunnak tam tuk a liam zawn um cang thisen ka tong tam tuk kan phu ka phun zai lo i ka chim ka vei bal lo nai atu lio rong roi Falam Falam kan unau cheu kan kan ra Falam kan unau cheu kat le Tidim kan unau cheu kan hin tluk i CNA an thangchiat an do lio ah Nanmah Hakha kanmah Thantlang Hakha tiang nih kei tiang kan ser lai i lut kan khua lut kho lo ding tiang timi bia hna nan chim ve cang ahcun lung a fak dah kaw. Lung a fak nga lo. Kum dang ah tin ka phunzai bal lo ka ka chim ka vei bal lo. Kan ralkap hnan tuarnak tam khe ka hmuh peng ca ka cal ve ti lo ca ka chim ka vei mi si. Cucaah a chiatnak rak ka lak piak hlah u. The Chinland Forum i a chim duhmi hi khua nu le khua pa kan fuatmi si lo, pengtlang kan fuatmi si lo. Zei ka ti la, kan ralkap kan ralkap hna hi sal an si lo i chungkhar a ngeimi an si ve, nu le pa ngeimi an si ve, inn le lo a ngeimi an si ve, ṭha te inn ah um khomi an si ko nain ram dawtnak lungthin he hriam an tlaihmi si caah mipi nih hi kan ralkap hna hi neknak ra hmang hlah law sal zong ra zoh hlah timi kha tuan ah ca kan duhmi hna si. Zawn Lian Hlawn Cio, mah kha bantuk bia chimmi kha cu Thantlang Hakha peng ah an um lai ka zum lo. Mi tlamtling lo bia chimmi pawl kha cu awlan ah chim lo in siseh uktu nih fimchim ko hna seh law a ṭha. Na chimmi cu khatalei in cun na chimmi zawn te CCU pa nih fimchim hna seh timi ka cu a za ka ti la um rih ko seh. Le an khua le vei ka chim rih lo. Nai an um la lo na timi kha mi tlamtling lo na timi kha cu a dik lo. Mi tlamtling lo siseh hna si hna sehlaw, mi sawsawh si hna sehlaw, a theitu pa ralkap nih khan a theitu pa ralkap kha a lung a fak la lo. A theitu pa ralkap kha mihrut a si lo. Ralkap sawsawh zong si lo. Na fian ve ding cu mu. A thei a hmai a theitu pa ralkap pa kha ralkap sawsawh si lo. Kha nan tuak ve lai. Anmah hmanh an lung a fa cang ahcun eh an bia a pin bak cang hi mu. Ti si ko. Thil zong tampi langter ding rih aw, nan hmu lo nan thei lo mi li chim lo teng aw. Khua ti pawl ah khua nu khua pa bawm an hal hna tikah zeitin dah an ti hna? A rak fak tuk. A dikmi cu dirkam ko hna kan mipi zong a poi ka ti lo. Nain a herh lomi cu ka cu i ṭan zong khi a ṭha ka ti lem lo. Kan ral te teinak lam ah kan ton. Le kha ka chim ruang kha fuatnak ka chim um lo. Fuatnak kan lem hna si lo. Le thil khi hma le kha bantuk ka cang ti hlah si lo. Kanmah le kanmah khi lam i phit hlah usih. Kanmah le kanmah tu khi zeitindah kan ral kan tei khawhnak dingah kan lam kan lam a kau chinchin lai i zeitindah ram ram Myeong Hlan kan tei khawh lai timi tu kha kalpi hna usih law ṭuan hna usih timi kha tuzan ah Chin Information nih chim ka van duhmi si. Tuzan kan ruah khomi kan ruahmi chung i pakhatnak ah Thantlang ralhrang nih an la lo. Thantlang mipi ralkap he ralhrang he Thantlang khua chung an um ṭi. Thantlang khua chung ralhrang nih an lak cangmi timi kha biavaivuan a si timi kha pakhat ah chim ka van duh. Kanan lei kahdohnak a fak i tuchun ah Zack Fighter nih bomb ceilak patrol nih tamlak zingka a thlak hna. Kan ralkap a hliam tete zong an um ko nain thi an um lo Pathian a ṭha. Cun Hakha peng bomb thlaknak ah bung hlei voi sawma leng ti in ka theih. Wave troll pahnih nih thi le hliam kong cu ka van lang te la lo e. Ka tuzan ah chim ka timi chung in a tlangtar a men pawl cu si i zeikatila Thantlang peng thil pakhat kha bantuk a cangmi ruangah le an tua cang tinak si lo i tuanak kan tua lai timi awka tete an chim tikah kha bantuk kha pengtlang dang nih i cawn hlau i cawn hlau sih khua dang zong nih cawn hlau sih kan ralkap hin lam a phittu si lo i ral an tei khawhnak dingah thazaang a petu le a dirkamtu le lam a serpiaktu le zeipoah a bawmtu sar si hna usih timi ka chim ka van duhmi si. Zol Lian Hlawn cio ka bia bia kan lehmi kha ka ti la a chianak na ka lak piak la lo nangmah zong nih a ṭhatnak na ka lak piak lai se na chimmi zong kha hmaan sisi le ni ṭuanvo la te ko hna seh ti na timi zawn te kha hin kong he khat tete online chung te kan ṭial pa lo i kan langter pa lo kan cun hmailei ah midang zong nih an cawn ve sual lai i an kalpi sual lai thil hna an tuah taktak sual lai i an tuah hlan ah an khua min langter lo in hmailei an tuah taktak ahcun online chuah lang ahcun khi kan mual a pho tuk lai anmah khua zong mual pho lai i CC le CC CNA cu a mipi nih an cohlan hna lo ti te comment tete zong kha a um cang caah kha bantuk kha um lo nak ding caah cu tin te the Chinland Information the Chinland Information page ah ka tial ciami le ka chim ciami a si hmailei kanmah buainak fakpi a chuah lo nak ding caah timi kha atu ah chim ka duhmi si. Ka lawm mipi tu tiang the Chinland Information thazaang ka petu nan dihlak cu lawmnak tampi ka nei. Up here. God bless you all and see you tomorrow night on time live.